tur ta leu for kas. Anto nos a pensa tambe ku naturalmente ku ora bo ta leu for kas, nos stichting ta boga pa nos promote, konservá i tambe duna komunikashon nos kultura ku nos a bini di dje. Den e parti aki seú ku seú ta un parti di nos ku ta un kos hopi importante ku nos a siña fe chikitu ku nos por ku nos por du mei, eksperensiá i tambe ta trese hopi unidat ku tur e kosnan ei. Anto ta p'esei mi ta bibando kuarenta aña akinan i mi ta hopi den involukrá den hopi organisashon ku por ta hasi algu boluntario. Pero loke ku m'a ripará ku nos komo komunidat antiano en general, laga nos bisa asina e for di Isla Riba te te Benedense Eilanden, nos mester haña nos lugá na Hulanda. Bovendien, nos tur tambe ta pertenesé di un parti kolonia hulandes. Ku eigenlijk ta kosnan ku mester ta bisto. Anto mirando teniendo en kuenta tambe ku aki na Hulanda tabatin un mode trend ku ta keti koti tur hende ta selebrá. Laga mi bisa bo korto, m'a duik henter den e sistema. Anto m'a bin bisa tambe ku naturalmente ku ora ku un ta keti koti so tin. Bo tin bo di banderanan, Kòrsounan, Antias, nan tur tin nan tradishonnan. Nos antianonan no a keda para ketu, pasobra rònt Hulanda bo tin hopi vrijwilligers den nan stat, kada un ta buska modo di ekspresá nan kultura. Pero ami ke mira, mi kier mira e kos diper. Mi ta bisa, tende ki, nos a respetá loke ku otro tin, pero nos hamas no por bai kai bou di e mesun nòmber. Ta p'esei nos a lanta un organisashon Gedeeld Verleden Gezamenlijke Toekomst Eindhoven, kaminda nos ta trese aktiviteitnan base di nos kultura Nederlands-Caribisch, laga nos bisa asina ei, for di aspektonan di Koe Kòrsou te ku Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, laga nos bisa asina ei. Anto ta p'esei, naturalmente bo tin abo ku protest. Bo ta mira ku awe tambe nos a uni tambe nos paisanonan di Noord, Den Haag ta aki, Rotterdam ta aki, Tilburg ta aki, tur ei den un programa. Di modo ku mi ta bisa ta un famia nos ta. Semper boven de rivier ta mas aktivo ekspresando nos kultura na manera Rotterdam, Amsterdam, Den Haag. Pero aki na Eindhoven ta un tiki rustig ainda, pero tòg nos haña koperashon di nan tambe ku tur sorto di kondishon ku tin, di modo ku nos por ekspresá nos kultura. Kaminda un por reforsá otro ta hasi el di kua manera ku tin, sea ku ta finansiero òf esun tin basiskennis, pero ta esei. Anto dia 25 di mei tambe nos ta invitá tur e gruponan di CU ku tin rònt Hulanda pa nan partisipá den nos den nos CU akinanan. I esei mi ta spera ku lo por ta un komienso nobo ku nos sa ku union ta hasi forsa i nos por ekspresá nos mes na nos manera. Teniendo en cuenta berdad cu nos a biba den un madre patria, pero toch tiki pa tiki nos tin cu realisa cu leu fo'i cas tambe nos ta keda cu nos cultura den nos maleta y nos tin expres'e. Pasobra corda, un cos tambe hopi importante ta, ta cu nos nos yunan cu ta nace aki, bo tin cu paga masha tinu pa nos cultura no bay worde perdi aki tampoco na Hulanda. Kimen ta bon cu ora ora tin cosnan asina. Nos trese despues un programa pa hobennan tambe pasobra ta nan ta karga nos kultura despues. Entonces esei tambe ta algu ku mi ta bisa ku tambe lo bin atenshon.